Si gcuimh na hardranganna tá súlagam gúil sibh go maith, tá Téama agus brónar mar bhealaí mar seoch an rang gaeilge deireanach don scoil bhín seo. A tá sceit míníarm thomá. Mar tá méid dul siar an Téama rinne mé libh an Ceacht an Ceacht an Siopadóireacht agus tá mé ag chur leis inis. Le frásaí nua agus le mas maithlah le smuointe nua a tháinig thugam agus mé taréis an teanclaachta a chríichnú. So fannig I lum gur bheici sibh. Ba glóirgin stuff a dhéanamh libh nniu arólas agus béidir an Ceacht an Ceacht agus tá súlagam go gá rói sé libh. Ok, tá sómé mar is gná leis an seanachal an rud is anmh is iontach. No sin go deas an rud is anmh is iontach. Tá tógáil crí mas maithlah nach bhfuil sa seanachal sin. The thing that's rare is best. An rud is anmh is iontach. Tuair mé sample díobh. Tá mé géirí smín an lá sport. Bhí sé thbáir mar an rud is anmh is iontach. Thug mo bhámó agus mo dheadó cuairtearn inne ó chorcaí. Bhí am agin. An rud is anmh is iontach. An dgan mé na sé sin nó sin suliar tá brónarm cadaile. Mo thoras scoile. Bhí sé bellissimo. Bhí sé dochreite. Bhí sé aus fad hahann sé go mórla mar an rud is anmh is iontach. Dá mé thoras scoile agah gathló ní bheith sé róha. Dgan sé mé. So, variety is the spice of life. Nach hé sin mas maithlah an bealach chun hérá as béarla. Well rénos an rud is anmh is iontach. So tá sé hús an origin sin agah an gramadach inniu ná lárna tá brónarm cathair na gailge bhí sér tírágam lár na cathair lár na gailge ná níthe cathair na gailge agus is ní ró vinnic ag an tú gailge scríofa díoch mar sin gailge. Pagan gailge agus beidir condé le chéile chun condé na gailge I dhéanamh nó beidir the middle of Galway lár na gailge. The north of Galway Ceacht na gailge. The south Ceacht na gailge. The west Her na gailge agus the east Her na gailge. Na gailge. Dgan sin me? Sin tiisiil ginneteach a glítar sin a tiisiil ginneteach. Glítar sinar as gailge. Ní bhacha mé sin tíirme sin. Bí an rud se rólas agah agus ba me ceart glór na gailge, cathair na gailge. Tá méid dul go cathair na gailge an aimsir caiteide gná a úsáidin múnseoirí agus daltaí scoile mar is aimsir réasúnta éascaí agus úsáidin tú an aimsir chaite I nglór bailí agus tú scríomh agus é cant agus mar sin. So chuí mé go cathair na gailge. No sin go deas? Lena mé ragadí punse trí an folklór hí quaich le gandal blind as a gander or a male goose gander. Hí sé sin agah an Ceacht an Ceacht ach tá brónarm. Nuair a smuoine méir níor chuir mé an phrása sin in Albert Chief agus ní fiú mór an focail gaeilge a chóirte gooine bín Abertí I bháid níos fearr. So inniu an Abert fan go bheici sibh. Tám thó quaich le gandal Scotchy. I'm as blind as a gondal as a gander Scotchy sometimes. Tám thó quaich le gandal Scotchy. So nó sin go deas chúla sibh tíime sé seachan seo agus inis beidir go sibh cleachta aber gé mata mé quaich le gandal tháinig sé maithan sin se chonig sibh quaich le gandal scríofa agus beidir gan tamlín eile jofaí tú seans quaich le gandal a chur in Albert tú héin. Dgan mé seo an chuí a bhfuilmín tú mas maith le folklór nua nó Abertí nua is seo amá le de húl le de lámh. Clús, béal, súl, lámh. Nacha, is sin cíal? Ok, agus sin céad cin eile. Coróg blóchanna. Thug mé coróg blóchanna G. I gave her a bunch of flowers. Bunch, coróg blóchanna. Thug mé coróg blóchanna G do bhreithlá. Coróg blóchanna. Agus an Ceacht an Ceacht bhí táisc ná túrisc ach maidin Tuairtí mé an fan go bheice mé an Albert Chief. An Albert. Chal mé mo chomáin agus ní rá táisc ná túrisc in éon áit. Beice sin nó sin go deas?
Hall me mo chumán agus ní táis ná túris gar an éáit. Tí agus tí lítar as gaeilge sin alliteration, tá ceol ag ban sé sin bhrása sin, cahar na gaeilge, dú. An bhecinn si an gluisin si an ceoláilín a bhanan leis an rhythm, nó an rhythm a bhanan leis an bhrása sin, tá sé an seochama, bíonn si an gomininic sa gaeilge, ní éitin, I couldn't do my homework. Ní éitin ma obair bhaile dhéanamh mar dé an mother ma hóplaur. I couldn't do my homework because the electricity was gone. Ní éitim oberwáile a dhéanamh mar bhí an electricus imiche. I couldn't swim in the cold water. Ní éitim snáb an isce fuair mar ní rá ma cholaí flochagam, because I didn't have my cholaí floch. No, ní rá ma cholaí snába orm. Ligan si me? Ní éitim, I couldn't. Ní éitim. Táis na túris choróg blochanna agus cuéach le gandal. Now, in the fráidir sin go jazz, tá na ceapa go si go jazz. So ná déna go dearma dar hanis, tá si dráit agam agus clust agam fama agus again second, feci siad mé I chur na fráidir sin in Abertí. Oh, look, tá si the sin sin. Wow, dúsáid míad. Tá sketch mí ní orm faoi sin. Sin rud a dhéanaan scríbnóirí, chéin siad a ráis, seo an cór rinne live an Ceacht an seo caite, at ní rá mé sásta leis hui mé ráis agus chur mé isteach mas maithliv na frásaí gorama a bhún mé díomh an sin agus tá siad láiste sa chórá inis. Agus, tá mé, ní sástaí inis le sin. Ráith mé ráige dí cena cethar an seo go bhecinn sibh is í seocht na frásaí bhún mé díomh an Ceacht an seo caite chomá. In the beginning, ag an tús, an cuivanat, do you remember? Is Quivenlum. I remember is Quivenlum. Fang glasitu. Wait until you hear. Fang glasitu. Lahan, wide. Quail is narrow. Nacha. Tashi quail is narrow. At the end, egg on jera. Egg and jera at the end. Now, shingajas? Yeah. So, inish. Frozi gorma. An shohagov. Agus catalogénach mar haspá mé gúil siad an sin díomh. Agus a bórach sin mé beag an le thuirta díomh as seo go bhecinn sibh. Fan go bhecimid ná, go bhecimid. Agus bhí mé tá ceapa ar chabadéile dó. Now, sa scéal seo, tá spéclaí má mó caillte eici. Níl sin an éon rud a eiceáil. Tá si thó cuéach le gandal. Déag si agus chuirde si na háit agus an isis táid ar chabadéile dó agus fós níl na spéclaí fáilte eici nó amse eici. Well, chabadéile dó agus tá mámó ná seteach ag cuardacht na spéclaí nuair chagan cnág ar an doras. So tá cnág ar an doras. Cé bhéach ag an doras a cara trasa agus busca dearg ina bachlan eici. Busca dearg eici. Mar seoch in a lábhaici. An bhfuil éon seans go dúrtha ara don Nandi. Nandi sin nahar. Dom, will you take care of Nandi for me, Ursa Tressa? Táid gimacht ar fé an deire seachtainna agus níl cadagam Nandi a chóirt in éanachlum. Ó, ní éitin ar Tressa. Ursa muirin. Waróch, Mommy me, Mam would kill me. Tá sí scanrithe rih Nafrica. She's afraid of Nafrica. An bhecinn sibh an gaeilgeáilín an sin. Oh! Ho jazz an gaeilge sin. Is even am an focail coró siríis scanrithe. Tá ocras agam do gaeilge nua. An digann si me ocras, waró. She would kill maró. Ní éitent an cen sin agah. Bhecinn sibh sin, ein cen eile. In a bachlan sin under her arm, in a bachlan eici. So, bíigh fearmat an gaeilge nua. Tá sí scanrithe rih Nafrica a tá is agat nach bhfuil éon dochrann si. There's no harm, níl éon dochrann si. Dochrann si ar sa trasa. Agus ba mé ar rais de luúan. Ní éitin ar rasa ar sa muirin a ríis. Bhí agla an down ar wami. Agla an down ar wami. Bhí agla an down ar wami rih Nandi, fadó nuair a bhí Mami óg, thug dadó go dtí an zúí sa bhugaí. Bhí siad iste I deach na nafrach, nuair a déalaí nethar a maith sa chós. Sin bríthar nua díobh, déalaí escaped. Nuair a déalaí
amach sa cause from his cage, jaily. Agus a rimi a nahar lehi amach as an zoo, a Geoffrey, a Tressa asked Geoffrey, did the nahar go with her out of the zoo? Near Imi, it didn't. Near Imi. A hui she I volok sa vugi. It went into a hiding. And vekachif ke ho sever sa tom piece of show. Tom e gwedju. Yeah, Tom e gwedju and Tomar fad agus nor vain stuff show lug agam by men on a laurch agus a screeve me hin. Digin she me agus in shin by Miss Osta. She I volok sa vugi. Beviog nor hitch an tanam as mami. Vekin she van gaeilge risha chaini. Tan scale sho ho sever. Beviog nor hitch an tanam as mami. Beviog nearly nor hitch that it fell. Her soul nearly fell out. So she nearly lost her life. Her soul, literally, her soul nearly fell out of her. Her soul nearly fell out. So she nearly lost her life. Beviog nor hitch an tanam as she. I nearly broke the cup. Beviog nor vrishme an chopon. Beviog nor hitchme. Beviog nor hitch an tanam asam out of me. I nearly lost my life. Beviog nor hitch an tanam asam. Nor a chunik me an puka. No, nor a hula me an scanrul with a scary noise. Na laurlehi nahrica. Na laurlehi nahrica o hin. Don't talk to her. Shoki mami nor vishiog. One and lab more shall get yashi agus ta fachi sorry. Nacha riv nahrica o hin agus no laur lehi nahrica o hin. So folk men shine mar another tamagiri yenav no jirak an gaeilge value on tamar fad. So mar ekenshiv ta galore and shinagam. Now will galore and shinagam in a backlin under her arm nietin. I couldn't. Nietani yenav. War oak, mommy would kill me. Scanrihe. Tá me scanrihe. I'm afraid. I'm scanrihe. Ní léon dochar in she. There's no dochar in it. There's no harm in it. Vi agla an down. I was very scared. Jaily an nahar mahandaras escaped. Geoffrey to Tressa. Ke will to no. A rimi tu walya a Geoffrey Tressa asked. Tá she volok. It was in a hiding. Vi mogreher og I volok. He was in a hiding. Vi daddy I volok. Vi mavuskalon I volok. It was in a hiding. Beviog nor hitch an tanamas mami. She nearly lost her life. Beviog nor hitch an tanam. Oh, hojas. Current shin glinder machri. Ta togal kri sile horak shin. Na will. Well ta sulagam gomochian shifshe. Mochiam fene arenos. So, fág me an scéir ar lehéh, agus fág me an bhilóg seoch leis an mas maithliv na nachana canse ar lehéh, agus chuir me an stuff a haspáin me díobh níos túisce an seoch an stuff gorm inis I scríb nóracht díobh. Onas go bhecinn sibh inis. Keho éasgus atá sé scríb nóracht a chur sin. Agus an rud atá faoin scríb nóracht seoch atá os mo chorag díobh ná seo obair bhirte. Ba se bhanán an ghaeilge seo úsáid freisin do méid tú ag labhairt. Scríb nóracht agus labhairt. Tá siad fitse fúte, tá siad mar sin le chéile sa chás seo agus tá sé sin gama. Lá Siopadóireacht obair bhirte. Agus an chalína character tá ná Seohí Maria an bhecinn sibh Maria agus Chloe. So tosi Maria. Hui me go pennies in ye. Eg an tús bhí sé insin agam seacéad buí a cheannach eg an deire cheannaí me bar dubh. Chloe. An cuivan leat an bar áilin bán a bhí an teacht an seo caite. An rá sé an go fóil. Ní éan, I couldn't. Ní éan é a cheannach ag an am, mar ní rá a róhan agad agam. Fecinn sibh sin, ní éan é a cheannach ag an am mar ní rá a róhan agad agam. Maria, is lamas cuivan a ní rá táisc ná túriscar. There wasn't a sign of it. Oh, táisc ná túrisc, an fecinn tú sin, not a sign of it. Táisc ná túrisc. No single jazz, táisc ná túrisc. Yeah, tá sé agah nacha. Not a sign of it. Ní rá táisc ná túriscar. Bhí bar deara gan inné a bhí ró lehan agus chonig me
ceann glas a bhí chwil. There was a top that was too wide, Rolahan, and another green one that was too narrow. Beiger go kin ella on. Maybe there were more there. At Mars Oldich, as you know, tá me ho quaich le gondal scotchy. I'm as blind as a gander, sometimes scotchy. Chloe, is more an trua. Grow an ceann bon, let me hear. Vi mo hooler, a cane dar, what arm? A little bit disappointed. So folk, testimony min scale shin jiverish. Yeah, feckin shiv shin. Agus an shot. Yeah, scríb nóracht agus láirte go am céine. Beidir go mééis sibh an cleachta dhéanamh sinní martina. Méach thógáil síos ón glórbáin Beidir. Well, Jenny de únseir an cinenne faoi sinna fáiste. Agus críicníonn Maria nóta eile fan go gloisi tú. Fuair síle choróg bláhanna ó Sheán. Choróg a bunch of flowers. Nach choróg bláhanna ó Sheán. Tá bláhanna rólas gatainna ach. Má úsáidin tú an focail sin choróg chuann sé sin tusa sa premiership. Sin an difriocht idir division a dó agus an premiership choróg bláhanna ó Sheán. Digann si mé fan go gloisi tú scuilgáilin sin. Sever mar ghuairt mé agus í gcónaí má tá gaeilge wa arólas agat sa chuir in úlaí. Share it, show it, give it, do it. Má tá an gaeilge agat. Tá sé agat sa an seo agus fáistí má tá nuair víns tú ag scríb nó ag labhairt scuile hé. Amach an doras lei. Má go leor? Ok, ba lena mé rá go bhecinn sib. Seo ceistelle, scotchy cloisin tú, a má leat a bheith Siopadóireacht. Agus an rud rinne mé an seocht ná, dúsáid mé na frásaí a lógarí siúrháin eile, tá siad an seochas an siúd sa fís an seo, agus más máthlah seo bealach eile chun an gaeilge ún méidíomh sa chóir a bhirte a chleachta agus a úsáid. Fan go bheici sibh. A má leat a bheith ag Siopadóireacht agus úsáid mé an aimsir chatte an seo. Agus feici sibh chonig a rísin sin heasta. So tá sé éasca an aimsir sin úsáid, níos éasca agus tú ag scríb túrisce nó ag freigart ceiste gin sa seo. A má leat bheith ag Siopadóireacht. Is brálam a bheith ag Siopadóireacht. Ná an isis. Ná stád le is brálam a bheith ag Siopadóireacht. An digann si mé gawa steachan sin agus taspáin an gaeilge atá de chríiste. An digann si mé so casca bheicimíd. Hui mé go car na gailge an teachtain seo caite an trein sin scór amháin. Hui mé go pennies gáhharcanis. Ag an tús, bhí sé insin agam I hoped or I had intended seacéad buí a cheannach. Ag an Jerry, cheanna mé bar dubh. An bhecinn sibh de punse carnis, cara funse, cara chúlín de bailíochanraí, a railinn bailíochanraí le chéile. Honnig mé níos mó rudí deasa ná seo at ní dhéan iad a cheannach. Mar ní rá a chóchan airgad agam ó sin cool inis tá bailíochanraí chun tosaí fanga gloisi sibh an Albert sin a ríis. Honnig mé níos mó rudí deasa ná seo at ní dhéan iad a cheannach mar ní rá a chóchan airgad agam. Inis tá méidir gobar go crua cuinigí ar na lug. Hasty ó a chara Maria bár áilin a all. She wanted to buy a lovely top, bar áilin all. Bhí sé sa siopa gaeilgeachtain ó hin. It was in the siopa gaeilgeachtain ó hin. At ní rá, there wasn't, ní rá táisc ná túrisc. There wasn't a sign of it. Ní rá táisc ná túrisc an Saharan. She was brónach. Bhí Téama orthaí. Táimid thó quaich le gandal an péragan scotchy. En is sin cool eile bailíochanraí táimid thó quaich le gandal an péragan scotchy. Tá súlagam na rá sé I bholach áit éigean. Tá súlagam, I hope it wasn't in a hiding, I bholach áit éigean. Fuair mé an frása sin, chorá sé sin, a rá sé sin sa scéal le méidíomh I bholach áit éigean. Ag deire an lé, fuair mé choróg bláhanna, tá sé an choróg bláhanna, sin coolín eile. Ag deire an lé fuair mé choróg bláhanna do mó wamí. A lá brethe a bhí an. A lá brethe a bhí an, tuigeann sibh sin, bhí an lágam. Bhí an lágam agus ar nói díreach chun an silín, chun an cherry a chur ar bhór an chách a críicnóí leis an teanachal. An rud
is anmh is ionach. Nacha, tá mé bróda lá sin inis, mar taspáin sé an gaeilge a bhún mé díobh, agus a fáistí mis rálah bheith aon duine anán é sin a chur le chéile, agus más féidir crítan í gcónaí le seanachal, mar sin an rud a chuirn an dlí wolaí an bís a scríb nóireachta nó mas matlibh an bís a canse. Crítan í leis an seanachal. Ní fiú de bheith le feicáil in áidir mala, tá sé níos táachta go mééis siad ag seach maithe seo agus le feicáil an pápéir. Ná, sásta go leor le sin, tá spáinne mé éidirh uaháin eile, agus béidir go mééis si bhanán thógáil síos ar ggóplair, tá brónar nach bhfuil si go thomláin néat aga mar rinne mé cheachníal, mar recinn sibh tá mé go nóthach le seo agus le siúd agus a fáis. So fág minn sin díobh. Now, dan bhfuil mé take go dtí an deire, fan go bheicí mé cá le déanamh ag an rislih. Rinne mé an léthóireacht, rinne mé an scríbhnóireacht, rinne mé na frásaí ó bhéalah, bhún mé an seanachal libh, haspáin mé an gramadach díobh, cathair na gaeilge, agus rinne mé an folklór libh chomá. Nrá sé sin réasúnta tapa, bhil a réanós, tá mé take go dtí an deire, tá saoire beagnach linn. Gnéirí an tá le na cailíní nach mai linn, an bblionn se thugan agus gnéirí an tá le na buachalaí i ranga héana bhaid ag fágáil na scoile chuma. Agus níos táhachtaí ná aon rud eile fannigí slán sábháilte le linn an tairí, agus ar nói fannigí teitna bas. Lucúnmh J by Amsir Wahagin. Lucúnmh J. Slán ámór go néirí libh.